Tugiye mu ntara ya Makamba muri komine Vugizo ku mutumba wa Mugu. Kuri uwo mutumba wa Mugu hariho koperative Sangwe. Iyo koperative neza na neza yatangujwe kugira ngo ishobore gufasha abenegihugu bo kuri uwo mutumba kwiteza imbere. Eka ngo bayitanguje kugira ngo ibikorwa bitangure, batanguye kugira amakotizasiyo, umwe wese akazana amafaranga ashobora. Rero ngo bamaze gukotiza ayo mafaranga baca batangura gukora imigambi. Umugambi wa mbere bakoze ni umugambi wo kurima. Bararima, baraheza, barimbura no kwimbura. Baravuga rero yuko umwimbu bimbuye ico gihe batigeze bamenya ingene umurongozi w'iyo koperative Sangwe yawukoresheje. Ngo haraheze iminsi bagira amahigwe, leta ibaronsa imiliyoni 10. Murazi yuko amakoperative ya Sangwe bayaha amahera. Ngo ayo mahera rero bayaronse, umukuru wa koperative acabanza akuramwo imiliyoni 3, ngo abanza zishira kuri konte yiwe azikuye kuri konte ya leta. Ivyo navyo vyakozwe itariki 17 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'2020. Iyo konte yiwe yari muri Copec, inimero zayo ni 134,35. Iyo koperative yari yashizweho kugira ngo ishobore gusahiriza abenegihugu kugira ngo bashobore kwiteza imbere. Ariko rero ngo bagize baravuga kubera ubwo bunyonyezi canke iryo tunganywa ribi rijanye n'amafaranga canke n'umwimbu, ngo berekanye ayo makenga bose yaciye abakura muri ya koperative, eka mbere ngo nukubapfungisha aca arabapfungisha. Murumva yuko yaciye apfungisha bagenzi we bari muri komite ya koperative. Ngo amaze kubatwara kwa OPG bari biteze yuko basambishwa, ariko ngo ntibigeze basambishwa, baciye babakubita mwibohero. Ngo yoba yaciye aha na OPG amahera angana n'ibihumbi 20, ariko ngo acavuga ati aya mafaranga ntanze mwebwe muzoyishura inshuro 3. Abo bahoze ari abakomitare muri iyo koperative Sangwe y'Imugu baratabaza basaba yuko ababijejwe borungika umugwi w'abantu b'abahinga boshobora kuraba ingene ivyiyo koperative vyatunganijwe. Bobo bavuga yuko habaye amanyanga menshi, uwo mugwi niwo woca utanga umuco. Baravuga bati umuco uramutse uboneka natwe tuzoheza dupfungurwe. Bo baravuga bati twari tuzi yuko iyo koperative Sangwe ije guteza imbere abenegihugu. Bati ntitwari tuzi yuko ije guteza imbere umuntu umwe wenyene ari we aserukira iyo koperative Sangwe. Ngo barandikiye umukuru w'umugambwe, ngo baramwandikiye gushika n'ubu ntarabaha inyishu. Aba rero bahora bagize komite ya koperative Sangwe basaba yuko borenganurwa kandi no gushumbushwa bagashumbushwa, kuko ngo baragize uruhara gushiramwe imitahe yabo igihe iyo koperative Sangwe yatangura. Uwo murongozi w'iyo koperative Sangwe ngo yitwa Ndagijimana Richard. Babandanya basaba ko abahinga canke umugwi w'abantu bigenga bo kwishikira aho Imugu kugira ngo bahinyuze ibituvuze canke kugira ngo babone uko ibintu vyagenze. Natwe turavuze duti turasavye ko ababijejwe bo kwihuta kugira ngo bashobore gukemura kino kibazo, hanyuma abo bapfungiwe akarenganyo bidegemvye. Murumva yuko atakindi kintu basaba, bobo basaba yuko hokogwa
amatohoza yimbitse kugira ngo ukuri kugaragare. Biramaze noneho kugaragara ko mu gihugu c'u Burundi ukurushije amahera ko ashobora kugira uko ashaka kose kandi bigakunda. Murabona yuko ubutungane bwabaye ndanse kuko uno munsi ntushobora kuza kuburana n'umuntu afise amafaranga. Umuntu akurusha amafaranga ntimwoburana ngo mutsinde. Acha kubwira ati wewe no mucamaza arakubwira ati wowe urashobora kuburana n'umuntu afise amafaranga. Murumva rero muze kutuzatsurira gatonya kuri ako kantu muzoba mukoze. Turizeye ko ababijejwe bagiye kugira amatohoza yimbitse kugira ngo ukuri kuje ahagaragara maze aba bantu barenganurwe. Imana yo mwijuru nibahezagire. Reka twibandanize rwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze kandi ntimwibagire no kugira subscribe, jeme na partage.